Seriusan, eh? Seriusan? Ulang, satu, dua, tiga, tepuk tangan. Ai, sepi nian kamu, mentang-mentang Wak Abah dak katek hari ini. Galak nian. Wak Abah dak katek, Wak Ebok dak tau datang apo idak. Dio warung ini warung aku, sangko wong. Bukan warung Wak Ebok. Mano pulo Wak Ebok ini? Cuma nitip omongan bae, ngenjuk duit idak. Lah saro mak ini hari. Kopi dak katek lagi, segalo dak katek lagi warung ini. Warung apa ini, hei? Aduh. Ah, cari info dulu, ah. Nak belanjo, duit katek. Untung dienjuk makan, asik. Wow, buka IG-nyo Pal TV bae lemak. Acara paling heboh di Pal TV. Cek viral, cek. Wow. Apa ya? Produser baru di penjara, bebenar, hei. Masuk grebek, masuk program grebek. Lah, nelpon be Wak Ebok, man. Wak Ebok. Aku lapar, oi. Gantian, nak makan dulu. Oh, depan lorong. Cinta nah, hendak berhias. Wah, Maria, bagus nian kain Wak Ebok ini. Cinggonyo pandemi dak pandemi, corona dak corona, belanjo terus. Warung katek isi, warung katek isi. Aku nak nari, kagek dah ngisi warung. Bagus nian. Nak jingok, bagus nian. Wak Ebok tadi tu habis dikasih dari ini produksi Belagak Nian. Namo ini produsen ini Belagak Nian by apo ye tadi tu? Lian apo namonyo tu, bagus nian, Maria. Ah, banyak nian macamnyo tadi. Ini kan kemarin-kemarin dulu pernah jadi narasumber di sini. Sekarang lebih banyak lagi kainnya. Iyo, ini ya. Dia, nah. Oh, aku suka deh yang itu. Hendaklah, hendak, hendak. Mahal pasti ya? Oh, idak lah. Ini kan masih pacak di inilah, kagek kito ngobrol samo ini nih, Lian. Bahannya bagus. Sini. Iyo. Mahal pasti. Idak lah, kan kito melestarikan budaya. Ah, wastra ujinyo tu. Wastra tu apo? Ujinyo kain wastra tu. Oh, namo kain ini. Iyo, kagek kito tanyo lah. Jadi nak mampir ke sini kagek. Lah kau siap ke belum? Iyo. Eh, tenang bae, ado. Ado, eh. Wak Abah lagi dak katek, anjas. Kalu narasumber sikok doang, ado roti kagek. Ado ya roti. Nah, bagus-bagus nian ini jadi jilbab. Coba aku bersihke dulu. Jadi. Wong berapo katonyo? Dengar lagi, wong duo. Wong duo, ya dah. Assalamualaikum. Nah, oh, kiro yang Liannyo samo, nah. Dak ado, dari mano budak itu? Biaso, nagih kredit. Astaga. Hah? Banyak dapat? Alhamdulillah. Ai, penuh sen gale, Kak. Sen gale, Kak. Duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk, nah, ini caknyo tu kayak ini nih. Nengok jas. Oi. Jas. Caknyo Cek Maria sama. Maaf, eh. Warung ini namonyo warung kopi, tapi kopinyo habis, jadi kau minum putih bae. Boleh. Aman lah itu, Cek Maria. Ah, dak usah ditunjuk minum dia ni. Apa dia Nagosari ni? Hehe, kami ado tamu, ado tamu. Oh, ado tamu. Oh, dak jingok, ah, Ebok lah dari tadi ngambok ke setuo kain ini. Tahu aku kain itu dari siapo. Dari siapo? Dari Belagak Nian. Nah, kan dio tahu. Tahu. Salah satu followersnyo aku ni, Cek Maria. Nah. Waalaikumsalam. Nah, ini dia kakaknyo, nah. Iyo, nah, Maria. Masuk, masuk, Kak. Dapat ke ini tadi. Boleh. Duduk di situ, Kak. Duduk. Mbak. Ih, bagus nian bajunyo. Iya, bagus kan? Ini tadi nah, samo cak kami ni. Minta sikok ini. Anjas ini kau ni. Dari mana ayi yang cantik, kakak yang ganteng? Bagus nian bajunyo tu, nah, jingok nah. Nah, itulah Wak Ebok tadi dapat jemputan mak itu. Dari mana kakak Ayu? Dari bejalan nyaja ke ini apo mano? Ketemu Wak Ebok. Iyo, tadi janjian, biasolah. Ini aura-aura Ayu samo kakak nih orang-orang yang berkualitas. Wah, mano, Cak? Yang hobi berkarya. Kasih tahu pemirsa, ini temanya apa hari ini kita? Kita mengenalkan wastra sejak usia dini. Nah, ini Ayu yang cantik ini ialah Leoni Prima Widianti dari manajemen Sekolah Alam Sriwijaya, benar ya? Oh, nah, Sekolah Alam. Sekolah Alam Sriwijaya. Di sebelahnyo, iyolah ini yang punyo kain ini tadi, Kak, siapo, Kak, kalau boleh tahu? Brilian Hidayah. Brilian Hidayah. Brilian. Ah, jadi panggilannya Lian tadi, Kak, eh? Nah, itu dia, Cek. Terus? Sudah. Oke, Kak. Aku ni masih bingung apa dia namanya ni, Wastra. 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 Wastra tuh? Wastra itu bahasa Indonesia. Jadi beberapa tahun terakhir udah sangat familiar oleh beberapa ahli-ahli kain, mengacu kepada artinya kain, berarti kain. Oh, jadi, wastra tuh kain. Jadi mengacu kepada kain-kain yang ada di Nusantara, kain-kain tradisional dinyatakan sebagai wastra. Jadi salah satunya ini juga jumputan Palembang adalah salah satu wastra. Agak kurang familiar kita dengar nama wastra tuh ya. Taunya kain. Kain biasanya tuh kan. Atau sewet, ya. Itu. Sewet. Nah, sewet. Kalau bahasa ini Meranjat, basan. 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 Jadi wastra itu kan memang dari bahasa kita udah diambil dari bahasa ilmiah atau dari Sanskerta atau memang dari Sepertinya bahasa Sanskerta. Sanskerta. Ya. Wastra, ya. Wastra. Banyak juga, nah, nyingok nah motifnya banyak. Jadi kalau apa, Cak, selain dari jumputan bisa diomongin wastra juga? Iya, songket, tajung. Pokoknya yang berbahan dasar kain, kan? Kain. Kain yang dibuat dengan tradisional. Oh, dibuat dengan cara tradisional. Jadi kalau printing seperti yang Wak Ibu pakai, ini kan printing nih, motifnya macan. Bukan ya? Itu bukan wastra. Printing, ya, itu diedit, tinggal di apa namanya itu, print itu, dicetak. Nah. Ah, di print. Kalau ini by hand. Iya. I know, I know. I know, I know. By hand ya pula. Smoking area, I love you deh. DIY. By hand, ya. Jadi lah jelas ya, namanya wastra tadi ialah kain yang dibuat secara tradisional, cak itu. Betul. Jadi biasanya ini dipraktekke untuk sekolah, Mbak, atau cak mano? Kalau untuk sekolah alamnya? Ya, ini bagian dari kurikulum. Jadi kan di sekolah alam itu kita punya kurikulum bisnis. Nah, jadi salah bikin wastra ini. Kita ngangkat ini, kita nak ngangkat budaya lokal. Nah, supaya jangan hilang, jangan sampai budak-budak mak ini hari dak tahu, iya. Dengan kearifan lokal tadi, Mbak Lo, ini tadi ya. Betul. Itu anak SD apa anak apa sekolah alam itu? Dari TK sampai SMA ado. Ado di situ. Iya. Jadi dari TK sampai SMA diajarke galo untuk menjumputan kurikulum itu. Ini ya, kurikulum menjumput itu dari kecil mereka bisa. Bukan kurikulum menjumput, kurikulum yang di sekolah alam itu kurikulum bisnis, entrepreneur. Nah, salah satu ya caro kita untuk mancing minat bisnisnya, ngangkat lagi budaya lokal. Lah, ada telepon, Cek Maya. Telepon? Angkat dulu. Assalamualaikum, Warung Mak Ebo. Waalaikumsalam, Warung Mak Ebo. Ya, di Warung Mak Ebo. Di mana? Sama Herman PM di Sumbawa, di dalam Sumbawa Banyuasin. Laju, oh, Pak Herman. PM. Ya. Aku yakin sama Ajas, yakin sama Amal. Ya. Cek Maria kurang terang ke sana. Kurang terang. Kurang terang. Oh, TV kamu, Cik. Oke, kita suara Maria beda di situ. Iya. Agak di zoom Marianya aja. Zoom, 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 raya ke muka Mak Herman PM nyingok. Zoom dulu, zoom, zoom. Iya. Agak kabur apa agak gelap apa agak apa? Agak ini. Nah. Spesial untuk Herman PM. Di Sembawa. Iya, silakan Kak Herman, apa yang ditanya sama narasumber kita? Itu kalau bahasa kita jumputan. Ya. Ah, betul. Itu cak mano untuk mendapatke barang-barang itu, apakah benang bisa di online gitu kan? Yang ada kata wong tu ongkir gitu kan? Nah, jadi pacak dak kami dari rumah sini, barang itu datang ke sini, barangnya tu, begitu nah. Sudah tadi pengrajinnyo, kalau aku jingok dari sini bagus-bagus nian, nah, itunyo barangnyo tu kan. Oh iyo, Pak, pasti, Pak. Iyo, bisa dibuat jilbab, bisa, ya. Bisa, baju. Taplak. Pacak galo. Itu di apa, perlu ada karyawan, apakah itu dibuat bapak dan ibu itu berdua gitu? Oh iya, produksinya cak mano ya, ini, produksinya? Iya, makasih. Apa ada tenaga lain gitu? Yo, siap, siap, Kak Herman. Itu saja. Ya. Itu baik buat yo. Oke. Ya. Ya, ya. Yo, Pak, siap. Selalu kalian semua ya. Amin. Amin, sama-sama. Sehat selalu juga, barokah luwes itu, Bapak. Bapak Ebo jaya terus di udara. Siap. Amin. Amin. Wak Ebo berjaya di udara, Pal TV berjaya di darat. Nah, itu. Wak Ebo kok di udara. Makasih, Herman PM. Nah, silakan. Ya. Nak jawab. Ya, ini ada dak penjualan online? Kalau ini kebetulan hasil-hasil karya dari anak-anak Sekolah Alam Sriwijaya. Untuk saat ini kita belum jualan, tapi ke depan kita akan konsepnya karena ini adalah bagian dari salah satu kurikulum entrepreneur, tujuannya kita bisa anak-anaknya juga bisa memperkenalkan ini sebagai penghasilannya yang berbasiskan kearifan lokal. Karena kita tahu salah satu kearifan lokal wasranya Palembang adalah kain jumputan. Ya, benar. Dan ini pun juga sangat gampang dibuat oleh anak-anak juga, bisa dibuat. Dan ini pasarnya juga sekarang lagi tren. Pasarnya itu untuk jumputan atau tie dye ya. Jadi, ya, tie dye. Maaf Kak Lian, jadi ini hasil karya dari adik-adik anak-anak kita yang ada di Betul, betul. Seperti ini ada taplak meja. Makanya beda sama yang dibawa dia jadi narasumber kemarin. Ya. Ini yang dari anak-anak. Nah, boleh, ini. Ini boleh, pemirsa. Boleh. Warung Mak Ebo kita siap, siap. Oh, iya. Kalau ini taplak, taplak. Oh, taplak meja. Ya, taplak meja. Ini pemirsa, Warung Mak Ebo. Jilbab juga bagus sih, caknya itu. Boleh. Nah, kalau ini kain ya. Dikina. Nah, tie dye ini nih zaman sekarang ngomongnya tuh. Betul. Nah, ini. Nah, pacak lah kau jadi ke. Woi, pas. DIY. Handmade kreatif. Betul. Dari Ini kemarin Ini kemarin nih baru SD ya? Sekolah Alam Iya. Sriwijaya. Sriwijaya. Ini kemarin baru X. Mereka buat kemarin. Ini Belagak nian, kalian gitu. Produksi terbaru dari anak-anak Sekolah Alam. Betul. Kolaborasi. Wah, bagus kan? Kolaborasi hebat 2021, belagak nian, Sekolah Alam Sriwijaya, yo. Wah. Ngapo, Jas? Bukan satpam pampung. Aman ke dulu, cak rabies budak ini. Bagus ya. Iya, ini anak-anak umur berapa ini yang bikin? Iya. Kemarin SD ya? Kalau yang ini SD sama SMP. Ini? Iya. Ini SD sama SMP. SD sama SMP. Yang dipegang itu Anjas? Sama. Sama. Sama juga. Berarti seluruh tingkatan di Sekolah Alam itu belajar buat ini. Heeh. Iya. Ya, hebat. Boleh lah ya. Ini pacak jadi ke depannya untuk mereka mengembangkan kali, bisa juga sudah ada basic kan dari sekolah, dia sudah punya Ya, itu ilmu. Tadi ini kurikulum bisnis tadi bisnis, ya. Bisa mengembangkan, kagek dia tamat atau Ya. cak mano pacak buka usaha. Buka dewek, iya. Cak itu. Sudah ada kemampuan, keahlian. Bagusnya nih, tengok nah. Dan nanti juga terlepas dari ini juga mereka juga bisa mengajarkan ke komunitasnya mereka. Oh, Ya. Kalau untuk saat ini kita masih membuka untuk pelatihan, kalau dari umum minimal 20 orang bisa ke sekolah. Ada juga. Oh iya. Iya. Untuk umum ya? Heeh. Minimal 20 orang Bisa Bisa. diajarin. Belajar. Iya, di sekolah alam. Iya. Ya, selama 2 sampai 3 jam. Itu cak mano daftarnya? Nanti bisa di bawah ini. Atau boleh disebuti ya, atau Iya. Langsung ke sekolah. Atau nanti langsung browsing ke Sekolah Alam Sriwijaya. Oh, ada di Instagram. Heeh. Oh, di Instagram Sekolah Alam Sriwijaya. Betul. Iya. Bukan hanya budak yang sekolah di situ, tapi Iya. untuk umum boleh untuk Bisa. Belajar di situ. Iya. Minimal 20 orang ya. Betul. Nah, Dibuat sudah bisa kelas, dibuka ya. kelas. Kagek langsung bawa balik hasilnya untuk dia. Ada peningkatan ini. Sebelum dibawa balik, kita nak jengok iklan yang lewat ini dulu. Karena pemirsa Tetap di Warung Mak Ebo.